Konuşma, dinle. Sileceklerin çalışırken cızırdadığını mı duyuyorsun? Böyle bir durumda kandırılma. Servise gidersen silecekleri veya silecek kolunu değiştirtmek isteyebilirler. Bugün sana bunu bir kuruş harcamadan çözmenin yolunu göstereceğim. Öncelikle bu sileceği çıkarmamız gerekiyor. Burada küçük bir klips var. Elinle bastır. Çektiğinde hemen çıkar. Şimdi önemli noktaya geldik. Bu silecek kolunu yavaşça ön camın üzerine yerleştiriyoruz ve silecek kolunu inceliyoruz. Onun ön camla mükemmel bir şekilde birleşmediğini fark edeceksiniz. Biraz deforme olmuş durumda. Bu tarafa baktığımızda birleşimin bariz bir sorunu yok. Fakat bu taraf, bakın, bu zıplarsa bu normal değildir. Bu sileceklerin camı düzgün temizlememesine neden olur. Zıplamanın sebebini çözmek de oldukça basit. Tek yapmamız gereken bir tornavida alıp biraz değiştirmek. Şimdi silecek lastiği takıldı. Silecek de halledildi. Birazdan arabaya binip deneyeceğim. Hala ses yapıyor mu diye. Eğer yapmıyorsa dostlar, beni desteklemek için bir kalp bırakmayı unutmayın. Hadi deneyelim. Hala ses yapıyor mu? Nasıl? Hiçbir sorun kalmadı değil mi?